Witamy Was serdecznie. Prosimy Waszą uwagę, chwila. Niedawno tutaj śpiewaliśmy Boga piosenkę Dziękujemy za pogodę. Bo kiedy nasze serce ma Boga, kiedy serce człowieka ma Jezusa Chrystusa, to on dziękuje za każdą pogodę, bez względu czy śnieg, mróz, czy upał, czy pada. Bo wszystko daje Bóg. Powinniśmy dziękować Pana Boga za wszystko, co On daje. Bo wielu ludzi z powodu, że nie znają Jezusa, nie znają Boga żywego, często spróbują dziękować ich Bóg za złych rzeczy. Ale kiedy my przychodzimy do Pana Jezusa Chrystusa z całego serca, kiedy my zrozumiemy, że Pan Jezus Chrystus nas kocha, że Bóg nas kocha, kiedy my przychodzimy do Pana Jezusa Chrystusa z całego serca, kiedy my zrozumiemy, że Pan Jezus Chrystus jest Bogiem miłości, że umarł na krzyż za każdego z nas, kiedy my zrozumiemy, że Pan Jezus Chrystus aż tak bardzo nas umiłował, miłuje, kocha, że umarł na krzyż za każdego z nas, my przychodzimy do Niego inaczej. My będziemy modlić się inaczej. My będziemy zachowywać się inaczej. My będziemy żyć inaczej. Kiedy my z całego serca przychodzimy do Boga poprzez Pana Jezusa Chrystusa, nasz dom będzie wyglądał inaczej. Nasza rodzina będzie wyglądała inaczej. Nasze zachowanie. Ja znam wielu ludzi, którzy niestety nie znają Jezusa, nie znają Boga żywego. Nie znają Boga, który jest martwy. Tych mało Boga, mało litera, Bogów różnych. Ponieważ ich życie nie idzie w parze, że znają Jezusa, że znają Boga. Ponieważ to jest sprawa, która zabija człowieka. Cieleśnie, zabija fizycznie i zabija duchowo. Ponieważ nie znają Boga żywego, ponieważ mają taka postawa, że spróbują przychodzić do Pana Boga w sposób religijny. Kochani, z całego serca Wam zachęcamy, mówimy, religia nie zbawia. Religia, żadna religia świata nie poprowadzi człowieka do Boga. Ja kiedyś byłem bardzo religijnym człowiekiem. Chodziłem pijany. Ja byłem bardzo religijnym człowiekiem kiedyś. Biłem ludzi. Ja chodziłem do kościoła każdą niedzielę. I brałem te nazywane komunii. A potem przyklinałem, wyzywałem, plułem na ludzi, biłem, upiłem się, naczypałem się, bo był religijny, a niedziela chodziłem do kościoła. Ręka jedna druga, głowa na bok, pozór pobożności, wychodziłem z tego nazywane nabożeństwo, gorszy stan niż przyszedłem. Dlaczego takie mówię? Ponieważ z doświadczenia mogę mówić, że kochani, Bóg zbawia, Pan Jezus Chrystus zbawia, religia nie. Religia wymyślał człowiek z powodu władzy i pieniędzy. Ale Pan Jezus Chrystus zbudował Kościół, zbuduje Kościół. A teraz to z innej beczka. Pan Jezus Chrystus przyszedł, aby zbawić ludzi. Pan Jezus Chrystus nie jest religią. Nie głosimy religia, nie głosimy kościoła, nie głosimy tablica, ale głosimy żywego, potężnego Boga, który nazywa się Jezus Chrystus, który umarł i trzeciego dnia zmartwychwstał. Żyje. Pan Jezus Chrystus jest Bogiem realny, potężny, który nie jest obojętny na swoją sytuację. I z całego serca Wam mówi, wiem co mówi, bo kiedyś, zanim poznałem Jezusa Chrystusa, był opętany, paskudne stworzenie, paskudny potwór. Ale słuchajcie, pewnego dnia poprzez Ducha Świętego Bóg przekonał mnie, że jestem grzesznikiem, że potrzebuję Zbawca. Że Zbawca tylko Jezus Chrystus. I dzięki Waszej Bożej łasce, poprzez Ducha Świętego, który Bóg przekonał mnie, poprzez Pismo Święte, poprzez Ewangelia, że ja potrzebuję pokutować z moich grzechów. Że ja potrzebuję przyjmować Jezusa Chrystusa do mojego serca jako Pana Zbawiciela. I dzięki Waszej Bożej łasce, bo z Bożej łaski zbawieni jesteśmy. To nie chodzi, że jesteśmy ładni, czy pachniący, czy bogaci, czy biedni. Żaden obrządków, żadna religia nie zbawia człowieka. Żaden rytuałów, żaden głupota ludzka.
ale tylko z łaską Bożą jesteśmy zbawieni. I Boża łaska polega na tym, że Bóg łaskawym Bogiem, miłosiernym, kocha ludzkości, kocha każdego z nas, oddał Pana Jezusa Chrystusa, swego jedynym Synem, aby stać się człowiekiem, aby umiera na krzyżu za nas. To ma znaczy, Pan Jezus Chrystus jako ofiara doskonała, raz na zawsze umarł za nasz grzech wobec Boga. I kiedy my przychodzimy do Pana Jezusa Chrystusa z całego serca, kiedy my sami z Bogiem, po prostu przed Bożego tronu, wyznajemy nasz grzech Bogu, wierny jest Bóg i baranka krew, to ma znaczy krew Jezusa Chrystusa, oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Wiele ludzi chodzą do jakichś różnych nazywanych kościołów i wyznawają ich grzech na uszy drugiego człowieka. Szkoda ludzi, bo Pismo Święte tego potępia. Ludzie wyznawają grzech do drugiego człowieka, który jest często bardziej grzesznikiem niż ten samym, który wyznaje grzech na jego uszy. Słuchajcie, z całego serca mówimy, jeśli ty słyszysz mnie teraz i borykasz się w jakikolwiek odmiana problemów, to Pan Jezus Chrystus przez Ducha Świętego chce mówić Tobie, przez tego słowa: kocham Cię, nie jestem obojętny na Twoją sytuację, chcę Cię uwalniać, chcę Cię uzdrawiać, chcę Cię zbawiać. Pan Jezus Chrystus przez Ewangelię nam gwarantuje tego, że Pan Jezus umarł właśnie na krzyżu za każdego z nas. Ale teraz pozostaje jedna rzecz. My musimy przychodzić do Boga, nie z sposób religijny, już mówiłem, ale z całego serca przed Bogiem. Pokutować, wyznawać grzech Bogu, nie człowieka, bo to jest niebiblijne. Przestań z tym, w imieniu Jezusa, kochany, przestań. Wyznawać swoje grzech dla drugiego człowieka, ale wyznaj grzech swój z całego serca dla Boga. On jest wierny, On jest potężny. Pan Jezus Chrystus jest zdolny, ma tego moc, aby przebaczyć naszym grzechom. I jeśli przychodzimy do Niego, bo jeśli ja przychodzę do ludzi, to ja pozostaję z moich grzechów, to niech Duch Święty dotyka Twojego serca, bez względu na problemu, który masz, bez względu na problemu, który borykasz się, bez względu na sytuację, w której znajdujesz się. Jeśli wiesz, że potrzebuje ratunek, to ratunek jest w Jezusie Chrystusie. Tylko wyłącznie w Jezusie Chrystusie. Bo jest napisane w Pismo Święte, że tylko w Jezusie Chrystusie jesteśmy zbawieni. Bywamy zbawieni. Nie ma zbawienia oprócz Jezus Chrystus. On umarł na krzyżu, zmartwychwstał dla nas i za nas. To życie jest w Nim. Niech Duch Święty was dotyka serce, błogosławi w imieniu Jezusa.